Тихо. Иҟалап, Аԥсны ихәыҷи-идуи инадыркны, зегь реиҳа ибзианы ирдыруа Баграт Шьынқәба иԥшьцәа ҳәа кракәзар акәхап. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа аԥсшәа бзиа избоит сара, иамаӡамкәа ахьхьаҳәа-ԥԥаҳәа иқәыҩлааит Аԥсынра. Абызшәа абзиабара атәы аҳәара иагьахәҭаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, уи иара иануцәажәо, ухәыҷы аахижьҭеи иануныруа, иара ашьха ӡыхьи уан лкыкахши иузаҩызахоит. Агәра згоит асахьаркыратә знеишьа инамаданы Баграт Шьынқәба изы еиҳа ҵакы змаз цәаҳәан иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа. Ҳажәлар знысыз, ҳбызшәа знысыз, уи аԥынгылақәа иамази, зегьы аныруеит ари ацәаҳәа. Иахьа ганкахьала аԥынгылақәа ҳамамкәа ҳхы ҳанақәиҭу, ицәырҵуеит ҳазықәгәыӷуаз даҽа ҩныҵҟатәи ԥынгылақәак. Иахьагьы урҭ ҳагьырзиааиуам. Хәлыбзиақәа акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ифцо аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аизара». Тема хадагьы ицәыраҳгеит аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиареи ахархәареи. Иаарласны ишәсырдыруеит уахатәи ҳастудиа асасцәа. Апедагогика институт адиректор Ирина Кәакәасқьыр-ԥҳа. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» аԥҵаҩцәа ируаӡәку Кама Кәыҵниаԥҳа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аусзуҩы Инар Саӡба. Ари аганахьала ЮНИСЕФ аҵарадырразы аспециалист Русҭам Аншба, Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Тамила Арышԥҳа, насгьы афымцаҭира афилиал аиҳабы Инал Лазба. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит зегьы, нас, излагәашәҭаз ала, иахьа ҳаицәажәараҿы абызшәадырҩцәа алахәӡам, аха уи, нас, иаҳагьы еиӷьзар ҟалап. Ҳа зегьы ара иҟоу зегьы, нас, згәы былуа уаауп, еиҳараӡакгьы сзеигәырӷьо аҿар ахь ҳалахәу ахатәи аицәажәара азыҳәаны. Инал Лазба, иахьа афымцамч аҭираҿы специалист уҟоуп. Иҟалап, нас, ауаа ирызцәырҵыр азҵаара ҟалоит, иахьа уара ара сасыс узҳамоузеи, аха ииашаҵәҟьаны уара уқәра шмаҷугьы, унапы злакыз занааҭқәа рацәоуп. Еиҳараӡак исыззааҭгыларц исҭаху, ну, са сгәы иаанагоит, уара уахь еиҳараӡак раԥхьа сҿызсырхаз, амассатә хархәагақәа, аинформациа массатә хархәагақәа рҿы аус анууаз, нас уажәы Спутник уҳәома, иара ара уанаҳколлегаз аԥсуа телехәаԥшраҿы аус анууаз ауп ҳәа сгәы иаанагоит, еиҳараӡакгьы абри аԥсуа бызшәа апроблемақәа анунырыз. Сиашоума? Насгьы згәаҭақәас иҟауҵеи убысҟан? Ишәҳәаз азҵаара саргьы арахь санаауаз саргьы исызцәырҵит. Аха нас амассатә маҵзура снапы алакын, ҩышықәса Спутник амаҵзура, нас аԥсуа телехәаԥшра. Убри аамҭазы зҿлымҳара аҳҭон аԥсуа бызшәа аматериалқәа раԥҵара, еиҳараӡак азгәаҭак сара исымоу, уи аԥсуа бызшәа иахьа абри адырраҭара аиҿкаараҿы, иара ателевидениаҿоума, амаҵзураҿоума, есымша иҳаман апроблема, ԥсышәала ицәажәо даҳзыԥшааӡомызт, нас еиуеиԥшым атемақәа рзыҳәан. Уахи-ҽни иаауц-иаауан, убри аҭагылазаашьа иаразнак иунарбоит абызшәа апроблема шыҟоу. Аха аглобалтә ҟазшьала уҳәозар, ара нас иахьа иҳамоу апроблема, бызшәа бзианы издыруа ауаа ахьмаҷу, уи уиаҟара ипроблемаӡам, изызҳауа аҿар абызшәа рзымдырра. Убри аҭагылазаашьа еиҳа ипроблемоуп, избанзар, нас изызҳауа аҿар уи абызшәа аԥхьа иҟало-иҟамло зҵаароуп. Убри аҟынтә, абыржәы ааигәа Муса Егзеков дызхагылоу афонд имҩаԥнагеит аҭҵаарақәа, убра изгәарҭеит, нас ахәыҷбаҳчақәа рҿы, ашколқәа рҿы 60% ахәыҷқәа абызшәа ахьырзымдыруа. Убри аҩыза астатистика. Абаза бызшәеи, иара Аԥсны астатистика дара изларҳәо ала, иара еиҟараны инеиуа аҿынӡа аҭагылазаашьа ҳамоуп. Убри аҟынтә ари апроблема еиҳараӡак убри ауп проблемас иҳамоу. Убри еиҳараӡак аԥсуа массатә хархәагақәа ирымоу алшарақәа убри аӡбара алшоит. Избанзар, иахьа ахәыҷы даниуа, анкьа ахәыҷы даниуаз аԥсабара злаидыруаз, аԥсҭазаара злаидыруаз иани иаби ирҳәоз ала идыруан. Аха иахьа аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Ауаҩы аԥсҭазаара злаидыруа иани иаби иҭаацәеи ирҳәо ада, иахьа еиуеиԥшым ахархәагақәа имоуп, аинтернет, ателехәаԥшра, уаҳа убас аԥсҭазаара злаидыруа, иара уи ус иаҳҭахӡамкәа иҟалоит, аха ҳхәыҷқәа инаганы аинтернет ааӡатәыс ираҳҭоит, ҳхәыҷқәа инаганы ателевизор ааӡатәыс ираҳҭоит. Уи, нас, аԥҳәыс деилахоуп, ахәыҷы дҵәыуоит, уи, нас, зегьы еилышәкаауеит, уи аамҭа имоур ҟалоит, ахәыҷы ателевизор дадтәалан, ҭынчны дантәоу иманшәалоуп зегьы рзыҳәан. Убри аҟынтә аԥсуа телехәаԥшра еиҳараӡак убри ахәыҷқәа рзыҳәан иҟарҵаша, уахи-ҽни амультипликациа змоу афильмқәа ԥсышәала ицәажәо иҟарҵарц. Аха ари азҵаараҿгьы, уи, нас, аԥсуа телехәаԥшраҿы аус анызуаз ҳалацәажәон, уи адгылара арҭеит аиҳабырагьы, аха абри азҵаараҿгьы абарҭ. Саҭамзар, уажә ԥысҟоит, аха иахьа апресс-конференциаҿгьы аӡбахә иҳәон ҳапрезидент, агәра згоит, уи нас ақәҿиара аиуп ҳәа, аԥхьаҟагьы абарҭ амультфильмқәа, зыӡбахә рҳәо убри, шьыжьы инаркны хәлаанӡа аԥсышәала еиҭаганы, аԥсышәала ицәажәо амультикқәа дырбара, ахәыҷқәа иахәаԥшуа аканал аҟаҵара, шьыжьы инаркны хәлаанӡа изхәаԥшуа. Анцәа иҳәаат, уи шьаҿа духоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы абарҭ амультикқәа уигьы апсихолог дадтәалан иалихыроуп, избанзар, иахьа адунеи иахьынӡанаӡааӡо еиуеиԥшым амультикқәа ауп. Иҟоуп абзиа иузырҵо, иҟоуп ацәгьа иузырҵогьы. Ус са сгәы иаанагоит. Убри аҟынтә аԥсуа хәыҷы изыҳәан, нас, аԥсуара иашьашәало амультик, аԥсуа хымҩаԥгашьа иашьашәало иаалхны дырбара, аиҭагара убри шьаҿа духоит. Иҟалозар, Инал, ҳәарада, уи зегь нас иуҳәо сақәшаҳаҭуп, уи нас иақәшаҳаҭым ара аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам. Уажә конкретла иаҳҳәозар, абра хәыҷык нас ишәеиҳабцәоу ыҟоуп, Тамилеи Иринеи, урҭ макьана сразҵааӡом. Шәара, уара уакәзар, Русҭам иакәзар, Камал акәзар, Инар иакәзар, агәра згоит, иахьа ақалақь аҿы ииз, иааӡаз биԥароуп шәара. Шәара иахьа, уажә ишәыдызгалозҭгьы, агәра згоит, нас урысшәала иаҳагьы шәзымариахон, аха зегь дара роуп, ԥсышәала шәцәажәартә шәыҟоуп, шәыхшыҩҵак шәҳәартә шәыҟоуп. Шәара, иара шәара шәганахьала, конкретла аӡәаӡәа сшәазҵаауазар, шәара шәформула абри злаҟалаз иарбану? Ну, Русҭам, давай уара уа ҳалагап, Инал усгьы иҳәахьеит. Азҵаара даҽазнык иҟашәҵар ҟалома? Ну, абри аҭагылазаашьа иҳамоу иахьатәи ҳахцәажәо, мама? Шәара аԥсшәа шәҳәартә шәыҟоуп. Урысшәалагьы шәзымариазаргьы, аха избан убас изыҟалеи абыржәы уара уҿырԥштәаҿы, убас изыҟалеи? Са сҿырԥштәы. Акыр интерес амоуп абри, избан акәзар сара аԥсуа бызшәа ус ирацәаны аҩны ԥсышәала ҳцәажәаӡом. Иахьатәи аамҭазгьы аҩны урысшәала ҳцәажәоит, аԥсуа налаҵаны, аха урысшәала ҳцәажәоит. Саныхәыҷыз аамҭазы сҭаацәара аурыс школ ахь ҳаршьҭит, сашьеи сареи аурыс школ аҿы аҵара ҳҵон. Уи ашьҭахь сара ақыҭара бзиа збон, ақыҭахь сцалон, Ҷандара акыр ибзианы аԥсуа бызшәа рхы иадырхәон, убра ишьҭысхит, ҷыдак, ҽыҭ-ԥыҭқәак шьҭысхит, исҭахызгьы сҳәон, аха. Иуцхрааз ақыҭоуп. Ақыҭа. Аха уи азгьы издыруаз. Компоненткоуп ақыҭа. Компонентуп, аха иснаҭаз абызшәа сызхаӡомызт. Избан акәзар, университет, ара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара саналага, уброуп аԥсуа бызшәа иаҳа аилкаашьа ансоу, избан акәзар, убра ҵарадыррала ҳазнеит аԥсуа бызшәа, акыр ибзиан, ҩышықәса убра аԥсуа бызшәа иаҳҵон, аха уи ихысҳәогьы зны-зынла аччара сакуеит, избан акәзар, сара аԥсуа бызшәа абас иаҳа ибзианы ацәажәара саналага, Ҭырқәтәыла санцаз ауп. Ҭырқәтәыла сахьцаз, убра аԥсуа қыҭақәа рҿы сахьнеиз, акыр иџьасшьеит, избан акәзар, рызегьы ԥсышәала ицәажәон, аҿарацәагьы ԥсышәала ицәажәон. Уброуп ихеилыскааз, Иагьахьысҭаххаз абри аԥсуа бызшәа иаҳа аамҭа асҭарц азыҳәан, избан акәзар, уброуп ихеилыскааз ишыбзиоу, избан акәзар, ишаҳдыруа еиԥш, дара акыр аамҭа ҵит, аха дара абызшәа еиқәырханы рхы иадырхәоит. Акыр иџьасшьеит, ҳара Аԥсны ҳанхоит, аха аурыс бызшәа ҳхы иаҳархәоит, сара англыз бызшәала ибзианы сцәажәоит, анемец бызшәагьы хәыҷык исҳәоит, аха аԥсуа бызшәа убас ибзианы исыздырӡомызт. Нас арахьгьы саныгьежьа, иаҳа саԥхьо салагеит, аҭоурых саԥхьо салагеит, иаҳа аилкаарагьы соуит аԥсуа бызшәа иаҵанакуа ҳара ҳзыҳәан, избан акәзар, ҳара аԥсуа бызшәа ари бызшәа мацара акәӡам. Ари ҳара ҳзыҳәан ҳҭоурых иадҳәалоуп, ари ҳшынхо иаҵанакуеит, аԥсуарагьы иаҿырԥшуеит. Убри аԥсуа бызшәа ҳара ҳзыҳәан даҽакоуп, бызшәа мацара акәӡам, ари даҽа культура ҳасабала иаҳнарбо рацәоуп. Уи азыҳәан абри зегьы аилкаара ансоу, уи ашьҭахь ауп абызшәа схы иасырхәо саналага. Уи азы сара сынхәыцуа, абри шәҳәозар формула ҳасабала, ауаҩы аилкаара иоуаанӡа абри абызшәа шиҭаху, ауаҩы иҵаӡом абызшәа. Ааигәара иҟазаргьы, иаҳҳәозаргьы, абри аԥышәара умоуп, иуҵароуп, иуҵароуп, апарпар еиԥш акы иҳәоит, иаҭаху ахшьа иоуеит, аха уи ашьҭахь ахархәара ҟалаӡом. Ишысҳәаз еиԥш, ҳа ҳзыҳәан еиҳа имариоуп иахьа урысшәалагьы ацәажәара, ҳанааиуазгьы, ҳанеивагылазгьы урысшәала ҳцәажәон. Убри уадаҩра дууп, аха аилкаара анҳаулак ашьҭахьоуп, сгәы иаанагоит, абас ауаҩы аилыркаара ҟазароуп, нас уи ашьҭахьоуп хәҷыҷала ҳашнеиуа, избан акәзар, абызшәа аҵара уи аамҭа аҭахуп. Еилукаароупгьы изуҵо, избан акәзар, иахьатәи аамҭа шыҟоу шәдыруеит, информациа рацәоуп. Ԥсабарала ианумоу? Аи, ԥсабарала ианумоу, уи ашьҭахь сара ԥсабарала ус ибзианы исмоуӡеит аԥсуа бызшәа. Исагьынцәажәогьы ижәбоит, аха ауаҩы, абас информациа рацәоуп, аамҭагьы иаҵанакуа, аамҭагьы рацәаны иагоит аҵара. Англыз бызшәа ҳхәыҷқәа рызегь ҳшьҭоит, англыз бызшәа аҵара, аурыс бызшәа, анемец бызшәа, аҭырқә бызшәа. Аха аԥсуа бызшәа, уи, аиеи, уи еиҵап, арагьы аус аниуа, егьырҭ абызшәақәа идыруазар иаҳа ибзиоуп рҳәоит аҭаацәарақәагьы. Уи азы рызегьы программа ҳасабала ҳазнеироуп, ҳазхәыцроуп, стратегиа ҳасабала ҳазхәыцроуп, избан акәзар, иҟаҵатәу рацәоуп, аамҭагьы рацәаны иҳамаӡам, ус ҳазхәыцуа ҳалагар, иахьа глобалтә ҭагылазаашьа шыҟоу ижәдыруеит, информациа, Инал ишиҳәаз еиԥш, ирацәоуп еиуеиԥшым информациақәа, нас ахәыҷқәагьы иаҳа иахьа даҽакала иазнеиуеит информациа. Уажәы сгәыла 5 шықәса, ахәбатәи акласс аҿы дтәоуп, исеиҳәоит, аԥсуа бызшәа абасҭаху? Ақыҭа дааӡеит ахәыҷы, исеиҳәоит, аԥсуа бызшәа абасҭаху? Иаҳа англыз бызшәа сҵап. Избан акәзар, идыруеит, англыз бызшәа абзоурала интернет ихы иаирхәоит, нас дара, ахәыҷқәа ус ирҳәоит, аԥара заҟа соуеи? Аԥсуа бызшәа, уигьы иазхәыцны инеиуеит, уажәы ахәбатәи акласс аҿы дтәоуп ахәыҷы, аха абас иазхәыцуеит, уигьы еилаҳкаароуп, уи абзоуралагьы абас зегьы ҳахәаԥшны аус ҳадаҳулароуп, избан акәзар, ҭаацәара, ахәыҷбаҳча, аҵаратә система, нас амедиатә, ҳааигәара иҟоу зехьынџьара абызшәа ҳхы иаҳархәароуп, избан акәзар, уи ада Иашоуп. Иҟалозар, хәыҷык, уи амала даҽа гәаанагарак. Аԥсуахьгьы ирышьҭуеит ахәыҷқәа. Уи Тамила илымоуп аԥышәа, нас уи даҽа проблемақәак цәырҵуеит уа аԥсшәа удырҵәараҿы, уи ҳаизыгьежьуеит. Абри Русҭам ииҳәаз, нас, ацәаныррақәа, абри аԥсуа бызшәа закәын еиликаа, убри еиԥш ацәаныррақәа саргьы, нас, исоухьан, саргьы сшыхәыҷыз инаркны аԥсшәа мацара сҳәо ус сааӡамызт, нас ԥыҭк исҵон. Аха абри ацәанырра уоурц азыҳәан, абри еилукаарц азыҳәан аԥсуа бызшәа аԥсҭазаараҿы иреиҳаӡоу инасыԥуп ҳәа абри еилукаарц азыҳәан хәыҷык аԥсҭазааратә ԥышәара умазароуп. Уи ушыхәыҷу уи уа иузеилкааӡом. Уи зегь реиҳа еиӷьны иҳәеит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, уи нас, ишԥаиҳәоз, сан слааӡар хатәы бызшәада иалшон сҿаҳахар ҳәа. Убри, убранӡа еиликааит аԥсуа бызшәа шнасыԥу. Аха абри аилкаара азыҳәан хәыҷык аамҭа аҭахуп, уи 5 шықәса зхыҵуа, 20 шықәса зхыҵуагьы изеилымкаар ҟалоит изакәу абызшәа, иара аԥсуа бызшәагьы. Убри аҟынтә уи ахәыҷы иҟынтә уазыԥшызар, абри еилкааны иҵоит ҳәа уи, иҟоуп ахәыҷқәа, уи сыздырам, 10 шықәса рҿгьы еилызкаауагьы дҟалап, аха масала иуҳәозар, уи заа аилкаара, Ну, Инал, шәеиԥш иҟоу аҿар шыҟоу макьанагьы аперспективақәа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Кама, бабахь сиасыр сҭахуп, Кама ажәа лысҭаанӡа исҳәар сҭахуп, Кама дызынӡа дышҿаз, дызынстудентказ адырраҭарахь дааҳаԥхьеит. усҟан абри аҿартә политикагьы лнапы алакын, астуденттә еиҿкаароума, егьиума, ус акы лыман, ус ами, сымҩашьозар. Рҵоит, усҟан зынӡа дҿан лара, дыстуденткан. Ианлыдаҳгала раԥхьаӡа, ҳҳәеит, иҟало, ибылшома ԥсышәала иҟаҳҵар ҳәа. Абри дазхәыцны, даҽаӡә иакәызҭгьы, абри урысшәала исҳәо иаҳа, нас сыхшыҩҵак иаҳа иԥшӡахоит, иаҳа сарԥшӡоит, иаҳа издыруами ҳәа дазхәыцуан, аха лара абри ԥсышәала иахәҭоуп, абри, Русҭам ишиҳәаз еиԥш, лхаҭа лыхдырра лара абри дазнеины, дақәшаҳаҭхеит, хәыҷӡакгьы илцәуадаҩын усҟан, аха зегь акоуп, дақәшаҳаҭхеит, 40-ҟа минуҭ ицон адырраҭара, ԥсышәала мацара имҩаԥаҳгеит. Кама, бара ԥышәа зеиԥшроу иара абри аԥсшәа аҵаразы, адырразы? Иахьазын, нас, хҩык ахәыҷқәа брануп, издыруеит, иара бызланагалазгьы аҭаацәараҿгьы, нас, уи проблемаӡам, уи азыҳәан, нас, шәеиқәышәшәа шәыҟоуп, аха, аиеи, уи баргьы аԥхьа быргылоит аԥсуа бызшәа бхәыҷқәа рҿы, аха бара ԥышәа шԥаҟаз уи азыҳәан, иара аԥсшәа аҵара азыҳәан, адырра азыҳәан? Сԥышәа шыҟаз, сан илҳәоит, сара исгәалашәаӡом, ҳаныхәыҷӡаз аԥсшәа ҳамҳәозаарын. Уи иансалҳәа, саргьы уамашәа избеит. Сара аурыс школ сҭан. Аурыс школ саналга ауп ианеилыскаа иара аурыс школ сышҭаз. Абри ашкол, аԥсуа школ, аурыс школ ҳәа иҟоуп ҳәагьы сыздырӡомызт, аиаша шәасҳәап. Нас ашкол аҟны аҵара ҳҵон, ҳалгеит, ауниверситет ҳҭалеит. Аԥсшәа, иахьагьы аԥсшәа исҳәоит ҳәа сара исызҳәаӡом. Сара сыԥсшәа ахаангьы исызхаӡомызт, иахьагьы исызхаӡом. Даараӡа сгәыӷуеит мышкызны, убри алшара соуп, аамҭагьы алшарагьы. Сбызшәа сгәаԥхо, иаасҭаху, иарбан темазаалак, ҭынч ишысҭаху салацәажәо сҟалап ҳәа, аха иахьазы, ну, аҭагылазаашьа убыс иҟоуп еиҳа, нас, аҩны уаныҩныԥҳәысхо, ахәышҭаара бызшәоуп иаҳҳәо аҩны, ус ами, ахәыҷқәа, нас, аԥсҭазаара, абзазаара, ҳаҩнаҭаҟны ахәыҷқәа, ҳәарада, ԥсышәала ицәажәоит, уи аԥхьаӡа иргыланы, нас, анду аҩны дыҟоуп, драцәажәоит, ажәабжьқәа ралҳәоит, уи баргьы хықәкыс иқәбыргылеит, издыруеит. Аиеи, ҳара даҽа вариантқәак ҳамаӡамызт, ахәыҷқәа аԥсшәа рҵар акәын, уи, нас, сара сзыҳәан ихымԥадатәиуп, аха абыржәы ахәыҷқәа, сара салагеит, нас, сара саныхәыҷыз аамҭала аԥсшәа сыздырӡомызт, сара санду убыс лҳәозаарын, ахәыҷқәа аԥсшәа дшәырҳәа, мамзар шәысшәиуеит ҳәа. Убри, нас, убри сара исмаҳаӡацызт, аха абыржәы, нас, сықәрагьы хәыҷык ианнаӡа, еилыскаауеит, анду лмоҭацәеи лхәыҷқәеи илшәираны дшыҟам, аха убарҭ ауаа рабаиԥара еиҳа еилыркаауан абызшәа аҵакы, еиҳа еилыркаауан аԥсуара шеиқәырхатәу, еиҳа еилыркаауан аԥсуара абызшәа шакәу еиқәзырхо. Нас абызшәа ҳҵеит, ишаҳҵаз сыздырӡом, аха аурыс школ аҟынгьы, нас аԥсуа маҭәаргьы ҳаман, 8 инаркны 5-анӡа аԥсуа литература ҳаԥхьаӡомызт, аха, ну, ахәыҷқәа аҿар зегьы шырҳәо ҳаргьы иаҳҳәон. Иахьазы сара избоит ахәыҷқәа рылагьы ҳара, нас, ауаажәлар рҟны, ҳаԥсҭазаараҟны, аизыҟазаашьақәа рҟынгьы, иарбану иаҳзымхо. Иаҳҳәап, абыржәы ахәыҷқәа ахәыҷбаҳча иахьныҟәо. Ирызҳацыԥхьаӡа аҩны аԥсшәа мацара шаҳҳәогьы, аурысшәа ахьырҵазгьы сзеилымкааӡеит. Избанзар, уахьындәылҵуа, ҩыџьа иааидгылар аурысшәоуп ирҳәо, ахәыҷқәагьы убри ираҳауеит. Среда рымҳәо, ҳара ҳҟны аԥсуа бызшәа убыс иҟалеит, хәышҭаара мацара бызшәаны еиҳараӡак иҟалеит иахьазы. Уи еилкааны, иҭҵааны, сгәаанагарала, хәыҷык аус адулатәуп убри аус. Ишәасҳәап, вот, мацара ҿырԥштәык, иахьа ахәыҷқәа зааӡо, нас, сара ахәыҷқәа ртәоуп уажәы исҳәарц исҭаху. Иахьа анацәа, аҿарацәа даараӡа иазҿлымҳауп еиуеиԥшым ахәыҷқәа зырҿио апрограммақәа, аҿиара апрограммақәа, нас ахәыҷқәа аҟыбаҩ бзиа рыларҵар рҭахуп, аха ирацәаӡоуп азнеишьақәа, ирацәаӡоуп авторқәа, ирацәаӡоуп аметодикақәа, аха уи зегь, ҳәарада, урысшәалоуп ишыҟоу. Иахьа убри дырны, ҳхы иархәаны, убарҭ апрограммақәа иҭҵааны, ҳнаргәылаԥшны, иҟаҳҵазгьы ахәыҷқәа рзыҳәан еиуеиԥшым агәыԥқәа, нас, ну, имныҟәеи аҽазыҟаҵарахьы, ԥсышәала убри аҩыза апрограммақәа, арольтә хәмаррақәа, акреативла азнеишьа, ахәыҷқәа интерес ахьрызцәырҵуа. Убри мацарагьы шьаҿа дуны ԥхьаҟа ҳагарын ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иахьа ахәыҷқәа ирҭаху, ахәыҷы аԥсшәа аниҵа, нас иацимҵозар иагирхаӡом. Аха абри ахәыҷы агәыбылреи аинтереси икырц азыҳәан, ахәмарратә форма, акреативтә форма, убри азнеишьа даара иазхәыцны еиҿкаатәуп убри аҩыза апрограммақәа. Инар, иҵегьы хәыҷ бзианы удсырдырыр сҭахуп, ҳасасцәагьы, аԥсуа университет аусзуҩоуп, аха иара аинформациатә технологиақәагьы знапы рылаку специалиступ. Уара ԥсабарала иумоу уара убызшәа? Сара хәыҷык харантәи салагозаргьы ҟалап, аха аурыс школ сҭан саргьы. Аурыс школ, ишыжәдыруа еиԥш, актәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа ԥсышәалоуп зегьы амаҭәарқәа шоу. Аха уи ашьҭахь ахәбатәи акласс инаркны, еиҳараӡак акәымкәа, зегьы урыс бызшәалоуп ишаҳҵо. Убри хәыҷык угәы унархьуоуп, аха ҽа ганкахьалагьы абри аԥсуа бызшәа алитература ҳара иҳарҭоз камеӡа исыхәоит. Аха, аиаша шәасҳәап, абри 18 шықәса ианысхыҵ, убысҟаноуп еиҳа еилыскаауа саналагеит абри абызшәа закәу, абри абызшәа иаанаго ахатәы бызшәа. Даараӡа сгәы снархьуеит абыржәы иахьазыҳәан егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ абызшәақәа рҭагылазаашьа, абри аԥсуа бызшәа убыс изаами абыржәы, Кама ишылҳәаз еиԥш, ахәышҭаара бызшәахеит. Абас избан? Убри наҿырԥштәны исҳәарц исҭаху убриоуп, иахьатәи абри аҳәынҭқарратә университет аҿгьы аус зызуа убриоуп, абри аҭагылазаашьа сыԥсахыр сҭахуп. Уи сара аӡә сакәӡам иҟоу, ҳәарада, уи гәыԥла ҳаизоит, ҳамчқәа, ҳалшарақәа еизганы абри амҩа, абри амҩа ҳануп, абызшәа аҭагылазаашьа еиӷьхарц азыҳәан. Ҳәарада, аус имариаӡам ари, аҵакы ду иамоуп. Еилкаауп. Еилкаауп. Ну, шәазхәыц абыржәы, нас, ушьҭа Тамилеи Иринеи шәа шәахь схы сырхоит. Абарҭ аҿар ицәажәоз зегьы рҟынтәи, нас, еиҳараӡак дара рыхдыррала иазнеиз роуп, еилызкааз, рбызшәа закәу анырра рызҭаз. Нас, сахьырзыӡырҩуаз, аиаша азыҳәаны, ашкол акәӡам ирызҭаз, уажәы иҳәап, гәыбылроума, бзиабароума ҳәа ҳазҿу. Ирина, нас, апедагогика бнапы алакуижьҭеи кыр ҵуеит, ашәҟәқәа ҭбыжьхьеит, нас, аҭыжьраҿы бнапы алакын. Иахьатәи ашкол, аԥсуа школ аҭагылазаашьа зеиԥшроу уалацәажәозар, хәшьарас иабҭоит. Ну, иаша бгәаартны иуҳәозар. Сара аԥхьа иргыланы исҳәарц исҭаху, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иахьа еизаз аҿар, сара уаанӡагьы агәра ганы сыҟан ҳара ҳхатәы бызшәа, ҳаԥсуа бызшәа аперспектива шамоу, аха иахьа еиҳагьы иарҵабыргит абра исаҳаз ацәажәара, уи азыҳәан ҽазныкгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Анаҩсан, рада саҭамыз хәыҷык, аха аԥсуа ашкол иҳанаҭазгьы рацәоуп рҳәеит саԥхьа ицәажәоз. Акы, аҩбатәи, ииашаны иазгәарҭеит абри абызшәа агәыбылра, адырра ахьроуз дара аҭаацәараҿы, ауаажәларраҿы, нас дара рыхдырра ахьынӡаҳараку жәбоит, рнапы злаку аус аҿгьы еилыркаауеит абызшәа шыцхыраагӡоу, ишресурсу, уи даара умеигәырӷьар алшаӡом. Анаҩсан, иабанӡалшо ҳашкол иахьа абызшәа аҭагылазаашьа? Иахьа уажәраанӡа абызшәа аус ауеит, ахархәара амоуп, нас, иаҳгәамԥхома, амчра ахьынӡамоу, аха иара ус акәзаргьы, иахьа ус иоуп ҳҭагылазаашьа. Аха анаҩсан, нас ара иҳәаз апроблемақәа, аԥхьа аԥсҭазаара иара ахаҭа ицәырнаго апроблемақәа, нас ара аинформациатә технологиа, аглобализациатә процессқәа, арҭ зегьы-зегь ҳара иаҳҿагылоуп. Ҳара ҳабызшәа иаҿагылоуп, ҳабызшәа иаԥырхагоуп, нас, иаахтны иаҳҳәозар. Убри аганахьала, нас, иахьа уажәраанӡа аус шаҳуаз, иахьа ҳашколқәа аус шыруа, алшара амоу иамамума, убри азҵаара еснагь ҳазызхәыцуоуп, иҳазцәырҵуоуп. Ииашаны иахьа ара даара уагәырӷьатә ыҟоуп, еилкааны, абызшәа шаҭаху еилкааны здыруа аҭаацәа ахьыҟоу, Кама леиԥш, зықәра маҷу, уи зынӡаск уеигәырӷьоит, аиеи, уи ҽакала, аха аӷьырак, аиҳараҩык ҳара ишҳаҳбо ала, ишаҳдыруа ала, уажәы ара дара инаҵашьангьы иазгәабҭеит, аха саргьы исҳәарц сҭахуп, сара исықәло абызшәа, сара нас иаҳа исықәҿиеит, зхысҳәа, иаҳа насыԥ сыман, сара ақыҭараҿ сцеит, ақыҭаҿы, абра Русҭамгьы иашаны иазгәеиҭеит, абни абызшәа ахьиаҳауа. Ақыҭаҿы абызшәа иаҳа нас иуаҳауеит, иаҳа ахархәара амоуп азыҳәан, уа ицхрааит. Ақыҭаҿы исаҳауан, ақыҭаҿы ашкол салгеит, сҭаацәа ирҳәон, апроблема сымаӡамызт, ақыҭараҿы ипроблемаз иаҳа абри аурыс бызшәа сзымҵыр ҳәа акәын иаҳа ихьааз. Аха иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, иахьа сара исықәлацәоу рмаҭацәа ашкол аҿы ианнеиуа, ахәыҷқәа ара, Инал иааигаз астатистика здыруеит сара, аха сара иаҳа издыруа ацифра иаҳагьы игәкажьгоуп, иаҳа ирацәаны иззымдыруа, иаҳа ирацәоуп ҳәа ауп ишыздыруа. Убри азыҳәан абас ианыҟала аҭагылазаашьа, ари ахдырра, аҭаацәа ахдырра анбароуа ҳәа ҳаԥшыр, ҳабызшәа аперспектива шаҟалаша сеидру. Уи иаӷьны исҳәар сҭахым, аха иахьа ишыҟоу аҭагылазаашьақәа иацҵо ҳнеир, ҳабызшәа ахьынӡа иҵыҵуа сыздырӡом, избанзар, абри ахԥатәи абиԥара рымҳәо, актәи абиԥара сеиздыруазар, сара исықәлацәоу рыхшара абызшәа иаҳа имаҷны ахархәара арҭазар, урҭ рыхшара зынӡаск абызшәа изхьамԥшызар, ахԥатәи абиԥара абызшәа дырӡуеит. Ушьҭа абри иахьа акласс аҿы инеиз, ашкол аҿы инеиуаз 60% абызшәа ззымдыруа, ушьҭа иара иаԥхьа, раԥхьа аперспектива зиарҭои ҳабызшәа? Ари зҵаара даара угәы казышьшоуп, узырхәыцшоуп. Убри азыҳәан ара уажәы еснагь абри ҳара ҳанцәажәо, аӡәи-аӡәи абри ҳақәгәамҵуеит, ҳара аҭаацәеи арҵаҩцәеи ҳақәгәамҵуеит, шәырҵага шәҟәқәа маншәалаӡам рҳәоит, ҳара урҭ ҳрықәгәамҵуеит, ҳарҵага шәҟәқәа маншәалоуп, шәара абызшәа шәыздыруам рҳәоит. Абас аиқәгәамҵра ҳшаҿыз ҳапроблема нхеит. Абри ҳара ҳаиқәгәамҵра дара ахәыҷқәагьы ираҳауеит абызшәа, убыс иҟоуп иара абызшәа, абызшәа ҽаӡоит, абас уааҟәымҵӡакәан уақәгәамҵуа уалагар. Абызшәа ҳаҳаӡом аҩнаҭаҿы, хәышҭаароу бызшәахеит. Иахьаҟам хәышҭаара, аҩны дәылыргозгьы ҳабызшәа, аҩны иалацәажәозгьы абызшәахь апроблема ҳауазма? Иҳауӡом. Ус акәзар, абри зегьы ааныжьны ҳара ҳазхәыцроуп иҟаҵатәу. Иҳамоуп абҩыза аҭагылазаашьа. Ицәажәаӡом, аҭаацәа рхәыҷқәа ирацәажәаӡом, ан лхәыҷы диацәажәаӡом бызшәала, ушьҭа изууеи? Дҭаукуама? Аштраф иқәуҵома? Изууеи? Ихы дақәиҭуп ауаҩы. Дааҳаргәамҵыр, зынӡаск аԥсуа школ, ани аԥсуа школ ҳәа ҳзышьҭоу, Инар ара, Инар дызҭаз аԥсуа школоуп, избанзар, алагарҭатә школ аҿы ԥсышәала ҳара убри аԥсуа школ ҳашьҭоуп, алагарҭатә ашкол аҿы амаҭәарқәа ԥсышәала иаҳҵоит, аха нас абжьаратә школ аҿы ҳаннеилак, аурысшәахь ҳаиасуеит, ижәдыруеи. Ҳрықәгәамҵуа ҳалагар, иахьа аҭаацәа рхәыҷқәа аашьҭыхны дызланукыло иара амни урысшәала аҵара ахьоуа абрахь ашкол ахь дигоит. Убри азыҳәан ҳара абри аиқәгәамҵра, абри абызшәа апроблема алхра ҳаҟәымҵкәан, абри абызшәа иамоу амчра, абри шырҳәаз еиԥш, иахьа абызшәа ахархәара ахьалшо, абри аинформациа массатә хархәагароума, аинформациатә технологиа цәырнагома, абри абызшәа ипроблемамкәан, абызшәа ресурсны иҟаҳҵароуп, ресурсны. Ҳаԥсҭазаара иахәо, ҳамчра иахәо, ҳҳәынҭқарра иахәо, ҳхьыԥшымра иахәо, ажәлар ҳаиднакыло, милаҭ ҳаиднакыло, ҳара иахьа 25 шықәса ҵит ҳхы ҳақәиҭны ҳауижьҭеи. 25 шықәса анҵы, ҳастатистика ҳанахәаԥш, 60% абызшәа рыздырӡом аҳәеит. Ҳара иахьа убри аҩыза иҳамазар акәын, убри аҩыза ажәабжь бзиа, 100%-к аԥсуаа рхәыҷқәа ашкол аҿы инеиуа ԥсышәала ицәажәо, егьырҭ амилаҭгьы 60%-гьы аҟаз. 70% егьырҭ амилаҭқәагьы абызшәа рыдҳарҵеит ҳәа, абас ауаҩы дзыргәырӷьаша, ҳабӷа иҵысхша ажәабжь ҳамазар акәын. Уи аҩыза ажәабжь ҳамаӡам. Убри азыҳәан сара еснагь исҳәо убриоуп, ақәгәамҵрақәа ҳарҟәаҵны иҟаҵатәу ҳәа ҳара уажәы салагома сыздырам, аха гәаанагарақәа. Ирина, саҭамыз, бгәаанагара бҳәаанӡа, гәаанагара акәым, иара нас, ашәҟәқәа конкретно. Ртәы бҳәеит, нас, аҭаацәа гәамҵуеит. Ашәҟәқәа иахьа, абри аҩыза атема ҟалоит, абри аҩыза адырраҭара ҟалоит ҳәа анлаҳа ҳрежиссиор, иахьа лмоҭа ашкол дҭоуп, нас уигьы аԥсшәа уи аҟара иззымдырқәо дреиуоуп. Иахьа, аиаша басҳәап, абри сзаалышьҭит, абра искуп. Бзиоуп. Ишәсырбарц сҭахуп, ахәыҷы адҵа имаз, ма усгьы сышәзаԥхьоит, актәи акласс ахь дцеит, актәи акласс, нас азбжа абыржәоуп ианынҵәо. Абри аҩыза адҵа иман, арха дгьылқәа, арха дгьыл захьӡу, адәаӡақәа, ацәаӷәарҭақәа, амхурсҭақәа, ачаирҭақәа, аҭаҭынҭрақәа, аӡахәаҭрақәа, ауҭрақәа, абаҳчақәа, арха дгьылқәа рҿы атехника хархәарас иамоу аӡақәҭәаразы, ацәаӷәаразы. Абри, аиаша шәасҳәап, Фатима Қәҭелиаԥҳа длыҳәан, сааҭк дтәан, абри ажәақәа зегьы аҳәоуқәа рылхтәын. Ну, 99% абри ззыҟамҵо роуп, иаҳараӡак ақалақь хәыҷқәа. Иара изакәугьы рзеилкааӡом. Уи убриоуп, ақалақь литературагьы ҳамаӡам, ари иаанаго зынӡагьы ирыздырӡом. Иара аԥсшәа рдыруазаргьы изакәу рыздырӡом. Уи акы, нас, иара аԥсшәа рыздырӡом, уи проблемоуп. Убри азыҳәан ари актәи акласс аҿы иҟоума сыздырам, уи, актәи акласс дҭоуп ахәыҷы, сынтәа дцеит, 10-тәи акласс, актәи акласс аҿы ирҵо анбаноуп, нас, аиеи, бзиоуп акәыз, уи са акәым ихадоу уажәы. Абри ахәыҷы иҵо дҵо. Аиеи, уи нас уажәтәи ахәыҷы, нас дара шыҟақәоу рыла иашоуп, уи аинтересгьы имаӡам. Избанзар, иахьа иара убыс аҵараҿ убыс иҟоуп, азҵаара убыс ирыӡбеит, абри абызшәа ахьырӡбаз аҟами аҳәынҭқаррақәа, ҳара ҳаиԥш аҭагылазаашьа змаз, ҳаргьы абри ҳанцәажәо бзиа иаҳбоит, абарҭ аимпериа аҳәынҭқаррақәа ҳԥырхаганы, арежим ҳԥырхаганы, арепрессиа ҳԥырхаганы абызшәа ҳамырххьан, убри азыҳәан иахьагьы ҳацәшәаны ҳалацәажәаӡом, ҳабрахь генетическая память ҳагцәыраҳгоит, абри абызшәа ҳамҳәарц азыҳәан зегьы ҳхәыцуеит, абри арҵага, аиеи, абри арҵага аԥынгылақәа зегьы ҳдыруеит, уаха ҳԥырҿыхаргьы зегьы еиқәаҳаԥхьаӡоит. Амни арҵага шәҟәқәагьы хьанҭоуп ҳҳәеит, абас иалхны аҳәоуқәагьы ҳҳәоит, аха иара, рада, убри арҵага шәҟәы убри иалхны аҽа аҳәоуқәагьы иаҳа имариоугьы анаҳҵаргьы агәра ԥсыргоит, абри 70% еихаҳамҳауазар, ишеиҵаҳамтәуа, избанзар, шьаҭанкыла азнеишьақәа ҽаԥсахтәуп. Шьаҭанкыла. Ҳара абри инысҭоз, сара абри аԥсуа бызшәа ашкол аҿы санҭаз инысҭоз асовет аамҭа азыҳәан, убасҟангьы абри алагарҭатә школ акәын нас иаԥсышәаз, аха нас аурысшәахь ҳаиасуан. Убасҟангьы убра абри абжьаратә, алагарҭатә школынтәи абжьаратә ахь ҳаиасуан, абжьаратә аҿы ҳаннеилак, нас ҩ-маҭәарк ракәын иаҳҭоз, абызшәеи алитературеи. Сара уи сызхон, абри абызшәеи алитература сызхон, избанзар, ибзиаӡаны абызшәа здыруан, алагарҭатә школ аҿы исаҳа издыруан. Абызшәа сыҟан, исҵартә сыҟан, иаасыкәыршан иҟаз ԥсышәа бызшәан. Иахьа уҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам, убри азыҳәан иашоуп, убри аҿырԥштәқәагь ус ишыҟоугьы, ҩымҭақәакгьы алаҳгап, аконцепциагьы ҳаԥсахып, авторцәагьы ҳаԥсахып, аха уи мацарагьы азхаӡом. Иҟаҵатәуп абри азнеишьақәа, аҵара иашоуп, абри аԥхьа иргылатәуп, абри ахәыҷы опыт ребёнка рҳәоит абарҭ, абри абызшәа иахьа иааиз, абри ҳара ҳаиԥш иҳамаз ҳҭагылазаашьа иахьа иааиз ауаа ыҟами, ажәларқәа ыҟами, убри иаанаго абри ахәыҷы иԥышәа иаанаго, абни ахәыҷы иара интерес. Иара интерес, иара иидыруа аматериал ала абызшәа арҿиара, абызшәа ирҵара. Насгьы ҳара абни абызшәа иҳарҵо маҭәарк мацара акәӡам, ахархәара ауӡом абызшәа, зыҿиаӡом абызшәа, аԥсуа бызшәа мацара ҵаны абжьаратә школ аҿы, аԥсуа литература мацара ҵаны аԥсуа школ аҿы, арсаҟа иааҳакәыршан иҟоу адунеи, иааҳакәыршан иҟоу абызшәа ианаҿагыла, аԥсуа бызшәа ахархәара ауӡом, уа, ну, сааҭкқәак, ҩ-сааҭк, х-сааҭк амчыбжьы. Анаҩс иҟаиҵои ахәыҷы, анаҩс иибо зегьы-зегьы. Иара аурок мацара иҭагӡаны, арҵаҩгьы дрыцҳами, арҵаҩы 6 лаҳҭоит, нас изилмырҵеи ҳҳәеит, апрограмма дзахьымӡеи ҳҳәеит, 6 раҳҭоит, иара авторцәа изҩызгьы изрыхьанҭеи ҳҳәеит. Аурок мацара иҭагӡаны, аурок данааҭыҵлак, ахәыҷы иара ишкол аҿы, иара, аӡәгьы игәы иалымсааит, иара аԥсышәала, абызшәа амаҭәар изырҵо арҵаҩы данындәылҵлак аҽа бызшәала дцәажәозар, аҽа бызшәала. бызшәак ахархәара ауҭозар, нас ишԥаҟало, абызшәа ахархәара ауоума, аҭагылазаашьа амаӡам аҿиара азыҳәан. Убри аԥхьа иргыланы абри ауп ихадароу. Ҳәарада, уи проблемоуп, уи аимак-еиҿак ыҟоуп, уажә уҳәап, аматематика аԥсышәалагьы ҟауҵозар, аматематика иара ахаҭа аҩаӡарала рҟәны аԥсшәахь еиҭаугар, Уигь ҳалацәажәоит, ишәҭахызар ҳгәаанагар. Тамила, аҵыхәтәаны бсазҵаа ҳәа ажәа сныбҵахьан, сажәа насыгӡеит, хәыҷык аамҭа ҳцәагеит, саҭамыз. Нас абызшәа акомитет ҳәа ҳзышьҭоу. Сынтәа, нас, шықәсык абжәы иахыҵит, сгәы иаанагоит, 16 шықәса рзыҳәан ауп. Аи, ҳазҭало ашықәс азы шықәсык ахыҵуеит, абжәы, еихшьаалак аҳасабала ҳалацәажәозар, иара акомитет аус иаԥҵан акомитет, иаԥҵоуп акомиссиа. Ну, иарбан шьаҿақәоу, иарбан, шәхы иашәырхәеи, иаҳа еиӷьхеи, исыздырам, абри аус аҿы. Иашоуп, аилак аԥҵоижьҭеи шықәсык ҵуеит, абри ашықәс анҵәо, ашықәс ахыркәшамҭазы. Изаԥҵаз абри аилак ҳәа азҵаара анцәырҵуа, ҳәарада, абри абызшәазы иҟоу апроблемахь ҳнанагоит аҭак аҟаҵаразы. Аҳәынҭқарратә бызшәазы апроблема ыҟоуп, есымшагьы иҟан. Иахьа аҳәынҭқарраҿы, аҳәынҭқарра ахадара иҟоу апроблемақәа рыӡбара, уанӡа ишдыру еиԥш, афонд инапы ианын, бызшәа арҿиаразы афонд, аха абарҭ рымацара рымч ақәхом ҳәа ӡбаны иаԥҵоуп акомитет, амҽхак иҵегь арҭбааразы абри аусура. Иаахҵәаны иуҳәозар, иҟаҵои ҳәа, иҟаҵои ҳәа азҵаара анықәыргыло, шықәсык аҩныҵҟала, аиаша шәасҳәоит, ҳаналагаҵәҟьоз саргьы, аума ҳалшоит ҳәа сгәы иаанагон. Ҿыц иалаго уаҩы дышхәыцуа еиԥш схәыцуан, даара ҳгәышьҭыхра ҳаицалагеит ҳколлектив аҿы, еизаҳгаз аколлективгьы цәгьаӡамызт. Ну, иҟаҳҵаз маҷӡам, иҟаҳҵаз, шәазҵаауазар, уигь салацәажәоит, хымԥада. Аха абра сахьышәзыӡырҩуа, еиҳарак аҿар сахьырзыӡырҩуа, лкаа хәыҷӡақәак ҟасҵеит, убри салацәажәар сҭахуп. Уанӡа абри ҳусураҿгьы, аус ҳуанаҵы шықәсык аҩныҵҟа ҳусура инаваргыланы иҟаҳҵоз анализ, иҭаҳҵаауаз, абызшәа аҭагылазаашьа ахьҭаҳҵаауаз, лкаақәас иҟаҳҵеи раԥхьа иргыланы, сазааирц сҭахуп абра, Русҭам, абызшәа бауҵеи ҳәа азҵаара анибҭа, Ҭырқәтәыла саныҟаз ауп еиҳарак иахьысҭаз ҳәа. Шәазхәыц, избан Ҭырқәтәыла дахьнеиз иаҳа изиҵеи абызшәа? Уи азҵаара зынӡа имариоуп, Ҭырқәтәыла дахьнеиз абызшәа даламцәажәарада ԥсыхәа имаӡамызт. Избан ахәыҷы даниуа, сара уажәадагьы исҳәахьеит, ахәыҷы даниуа аҩнаҭаҿы, иан лбызшәала ацәажәара дзалаго, дымцәажәарада ԥсыхәа имаӡам. Иан илҭаху иан илаҳарц азын, иаб иаҳарц аҿы, икәша-мыкәша иҟоу, дара аизыҟазаашьа рыбжьаларц азыҳәан, иааигәа иҟоу рбызшәала дцәажәоит. Убас ауп ҳбызшәагьы. Абызшәа иарбанзаалакгьы, абызшәа шыҟоу еиԥш иҟоуп, алацәажәара аҭахуп. Ада ԥсыхәа амамкәа иҟалаанӡа аҳәынҭқарраҿы иага проблема ыҟазаргьы, иага уадаҩра ыҟазаргьы, иӡбаны ҳалгеит абри зымцәажәо, абри ҳбызшәа ҳәа азҵаара анцәырҵуа, раԥхьа иргыланы ҳбызшәа ада ԥсыхәа ҳамамкәа ҳаҟазароуп аҳәынҭқарраҿы. Иахьазы иаартны иаҳҳәап, иаҳҳәа, иаҳӡа абызшәа аҳаҭыр уанӡа иҟаӡам. Абызшәа ҳалацәажәартә еиԥш, абызшәа аус ҳауртә еиԥш, абызшәа аҭаацәараҿы аԥсы ҭазарц азын, ашкол аҿы иахьынӡахәҭоу, аҳәынҭқарратә бызшәала адыррақәа роурц азыҳәан уанӡа ҳбызшәа ыҟаӡам иахьа. Астатус уанӡа ишьҭыхӡам. Уи, хымԥада, аӡәы ахара идҵара аҭахуп ҳәагьы сгәы иаанагаӡом, аӡәымзар аӡәы аҭаацәагьы ирхарасҵаӡом сара, избанзар аҭаацәа рҿгьы, абри Русҭам иҿырԥштәы инадкыланы иуҳәозар, ангьы абгьы абызшәа ихәыҷы имҵар ада ԥсыхәа имамкәа ианидыр иирҵоит. Уи нас ахдырра змоу, уажәы Камала еиԥш иҟоу арҭ ара иҳадгылоу аҿар рыхдырра ҳаракуп. Ус иҟоу ауаагьы ыҟоуп, аха ауаажәларра зегьы рҿы абызшәа аиқәырхара азыҳәан рыхдырра ҳзақәгәыӷӡом. Убри аҟынтә аҳәынҭқарратә бызшәа аҳәынҭқарраҿ аус ауроуп, аҳәынҭқарраҿ аԥсы ҭазароуп. Уи иаанагои, ахәыҷы ҿыц ииз инаркны аҳәынҭқарра ихагылоу иҟынӡа, абра зегьы, абри амҽхак зегьы абызшәала еибаркызароуп, ҳәынҭқарратә бызшәала еибаркызароуп. Абри азын ҳара ҳаилак аҿы шықәсык аҩныҵҟала иҟашәҵеи ҳәа зҵаара ықәшәыргылома, сыздырам, иқәшәыргылозар, иааркьаҿны салацәажәоит, аамҭа рацәаны ишәымысхыр сҭахӡам, илаҳхит, аха ахарҭақәа. Аҭагылазаашьа хәыҷык еиӷьхама абри аԥҵоижьҭеи? Но абри аҭагылазаашьа иҟаз иахьынӡауаз, ҳзыхьӡаз ала иҭҵааны илаҳхит ахырхарҭақәа. Иарбан хырхарҭақәоу? Раԥхьа иргыланы ҿыц ииуа ахәыҷы дахьыҟоу бызшәа имазарц, икәша-мыкәша, ихы ирхәарц азыҳәан иҟаҵатәу ҳәа азҵаара анықәҳаргыла, абра аҿар ишырҳәаз еиԥш, акомпиутертә технологиақәа, аинтернет, ателехәаԥшра, ахәыҷы дахьыҟоу абызшәахь иаҳауа иабыкәу, иахьа ателефон аҿы усми, ҳалагеит раԥхьа ҳалшара злаҟаз ала амультфильмқәа. Иахьа шықәсык аҩныҵҟала 20 инареиҳаны мультфильм еиҭаҳкит аԥсшәахь, Инал ибахьоу сыздырам, ааӡаратә ҵакы змоу, адырра рызҭо ахәыҷқәа, убри инаваргыланы аԥсуа мультфильмқәа хәба хыркәшан ҳалгоит убри ашықәс нҵәаанӡа. Тамила, саҭамыз, аха уи акомитет аԥырҵаанӡагьы амультфильмқәа еиҭаргон, иҟан, нас шықәсык ахь убас еиҭаргон, аха уи амультфильмқәа ахәыҷӡақәа рзы иҟаӡам. Сара сзалагаз амультфильмқәа рзын, Рада, ихәыҷӡоу изыҳәан иҳамаӡамызт амультфильм. Ҿыц ииуа ахәыҷы шықәсык, ҩышықәса анихыҵ нахыс, ахәыҷы абызшәа иаҳауа даналага нахыс, дцәажәо даналага нахыс, ишәымбахьеи, иахьа ателефонқәа кны итәоуп. Ателевизор иадтәалоуп, ателехәаԥшра саҭамыз. Инал ишиҳәаз еиԥш, еилахәу аҭаацәа рҿы ахәыҷы ателехәаԥшра дадыртәалан рус аныҟарҵо, иаҳауеи ахәыҷы, урыс бызшәала мультфильмқәа дрыхәаԥшуеит, мамзаргьы, ну, фильмк дахәаԥшуеит, уи иаҳау. Абри ахәыҷы иҟынтә иҳалагеит, абри ҭацәызшәа ҳгәы иабеит еиҳарак. Иҟоуп амультфильмқәа, хымԥада, амультфильм бзиақәа, бзиангьы еиҭагақәо, аха еиҳа-еиҳа агәацәоу гәыԥқәа рзыҳәан. Абри нахыс ҳашьҭалеит аҭҵаара ахәыҷбаҳчақәа рҿы абызшәа аҭагылазаашьа. Аҩны дыҩныҵны ахәыҷы ахәыҷбаҳчаҿы даннеи нахыс, убрагьы абызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳашьҭаҵаауа. Аԥсшәа здыруа ибызшәа инеицәахогьы ыҟоуп абри абаҳчақәа рахь. Изеицәахои, убригьы ара дырраҭарак ала шәымбо, абри аҟара абызшәа, абра ҳбызшәа, абри апроблема ацуп, иаҳзымҳәар ҳашәоит. Ахәыҷбаҳчақәа рахь ицо ахәыҷқәа, хымԥада, абызшәа здыруа, ибызшәа неицәахо ауп. Иззымдыруагьы, арҭ анеилалак изҵаӡом, ирзымҵоит. Агәыԥ аҿы еилаԥсоуп, рхы иадырхәо аматериал маҷны ирымоуп, апрограммаҵәҟьа уаҩҵас ишьақәыргылаӡам, иҟоуп апрограмма изықәныҟәо, аха уи абызшәа апроблема азаӡбаӡом иахьа. Иахьа абри инамаданы иазыҟаҵатәын ааӡаҩцәа ахәыҷбаҳчақәа рҿы. Ну, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа аус рыдулара ҳаҿуп. Ааӡаҩцәа аус рыдулара ҳаҿуп, ахәыҷӡақәа рзын аматериал азырхиара ҳаҿуп. Нас уи нахыс ашкол ахь инеиуеит. Ашкол ахь ианнеи, Ира саҵкысгьы ибзиаӡаны илдыруеит, иҟазароуп ҳҳәеит аԥсуа школ. Аԥсуа школ ыҟазарц азыҳәан, ижәдыруеит, актәи ахада, аҳәынҭқарра ахада Владислав Арӡынба ихаан аахыс убри иара иҳәахьан, аԥсуа школ, аԥсуа школ ҳәа проблема ӡбашьас иамоу ҳәа раԥхьа иргыланы ииԥхьаӡоз абри аԥсуа школ аԥҵара акәын. Абрагь амаҭәарқәа реиҭагара ҳаҿуп. Актәи акласс инаркны афбатәи аҟынӡа макьаназы агуманитартә маҭәарқәа. Уи нахыс сажәа рацәахеит, усума? Мамоу, уи азы акәӡам, абра Русҭам акы ациҵара сҭахын, иацуҵо закәу сыздырӡом, аха шәаргьы ишәасҳәар сҭахуп, шәгәы ишԥаанаго, ииашаҵәҟьаны абри ашкол убри аҟара ахарџь иаҳа иақәурӡыр, иаҳа зҿлымҳара ауҭар, убри иазыӡбома, нас иахәома апроблема, угәы ишԥаанаго? Саргьы убарҭ срыхцәажәар сҭахын, избан акәзар, ҭоурых бзиа збоит. Акыр аҭоурых бзиа збоит, ҳаргьы Аԥсны бзиа иаҳбоит аҭоурых ахцәажәара, иаҵан, аҵакыгьы рацәоуп ҳа ҳзыҳәаны, уигьы зегьы еилкаауп, аха зны-зынла ҳахәаԥшӡом уаҵәы иҟало, апрограмма ҳазхәыцӡом абри, ишышәҳәаз еиԥш, Тамила, Ирина ишышәҳәаз еиԥш, иара иҟаҵатәу рацәоуп, иҟауҵашагьы рацәоуп, избан акәзар ус еицҿакны иҟауҵароуп, аха уи азы сара шьҭа ҩышықәса аус зуеит ЮНИСЕФ аҟны, уахь саниас, сара даҽакы, даҽа занааҭк аҟынтә аҵаратә занааҭ ашҟа сиасит, убра абызшәатә аҵаратә политикақәа срыхәаԥшит, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟарҵаз аус, ишыҟарҵазгьы еиуеиԥшым, избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, Иринагьы илҳәеит, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп рхатә бызшәа ацәыӡра аҭагылазаашьа ишыҟаз, аха иаҳбеит, 25 шықәса ҵит, иаҳҳәап, Баск ҳәынҭқарра ижәдыруеит, дара рбызшәа аӡәгьы ақыҭақәа рҿы ирҳәон, аха иахьа баск ракәымкәа, егьырҭгьы амилаҭқәа аҵара иалагеит убри абызшәа. Ирландиа идыргьежьит рбызшәа. Ирландиа даҽакала, саргьы ус схәыцуан, аха Ирландиа даҽакала иазнеит, ирзыҟамҵаӡеит. Избан акәзар, уигьы хәыҷык сахцәажәар сҭахын, аха ишысҳәаз еиԥш, ари иҵегьы ирацәаны ҳахцәажәара аҭахуп, избан акәзар, аамҭагьы ус ирацәаны иҳамаӡам, аха Ирландиа иҟарҵаз ус ибзиаӡам, избан акәзар, дара азакәанқәа ԥырҵеит, ауаа ишәҵароуп ҳара рҳәеит, аха алшара ҟарымҵаӡеит ирҵарц, нас ауаагьы, ауаа ирҭахымызт абызшәа аҵара, избан акәзар, англыз бызшәа зехьынџьара рхы иадырхәон, англыз бызшәагьы ала ибзианы еицәажәон. Ну, англыз бызшәа аԥырагылара даара иуадаҩуп. Аиеи, аха Уельс, уигьы, уи Великобританиа иаҵанакуеит, аха убраҟа англыз бызшәагьы рхы иадырхәон, аха абни Уельс бызшәа акыр иуадаҩу бызшәоуп, иара кельт бызшәа ашҟа иаҵанакуеит, ишырҩугьы даҽакала ирҩуеит, аха дара абни Ирландиа иҟарҵаз иахәамԥшӡакәа даҽакала иазнеит, убра ауаа иаҳа ирҭахны аҵара иалагеит. Избан акәзар, дара ус ишьақәдыргылеит, абызшәала аус уур ҟалозар, иара Уельс бызшәала аус уур ҟалозар, нас улафахәы иҵегь хәыҷык нацуҵоит. Абас ишьақәдыргылеит еиуеиԥшым ашьаҿақәа, нас хәыҷы-ҷыла иаҳа ауаа ирҵо иалагеит аус, абызшәа, избан акәзар, еилыркааит ари ирҭахуп ҳәа. Уи азы ҳара ҳхатә бызшәа, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа ҳахцәажәозар, ҳаргьы ҳахәаԥшроуп абарҭ атәылақәа рҿы иҟарҵаз еиуеиԥшым аԥышәа. Избан акәзар, аԥышәа рацәоуп, ибзиоугьы рацәоуп, ибзиамгьы рацәоуп, ҳахәаԥшны ҳхатә ҭагылазаашьа, система ҟаҳҵароуп. Избан акәзар, ҳара еилаҳкаароуп, ара еиуеиԥшым амилаҭқәа нхоит. Аха ҳара ҳанцәажәоз, ҳазегьы ҳаԥсуоуп, ҳара ҳанахцәажәо, аԥсуа бызшәа рзымдыруеит ҳәа, убри ҳахцәажәоит. Аха уеизгьы, егьырҭ амилаҭқәа абызшәа, Аԥсны иқәынхо аԥсуа бызшәа рзымдыруазар, ҳаргьы иаҳдыруа акы, алшара ҳнаҭаӡом. Избан акәзар, уеизгьы аурыс бызшәахь ҳаиасуеит, избан акәзар, уи егьырҭ амилаҭқәа инхо рызегьы рхы иадырхәоит, ҳаргьы иаҳа ҳцәажәо, ҳхы иаҳархәоит. А? Нас амариала ахархәара амоуп. Имариаӡам аурыс бызшәа, уи баша. Уи ҳаигәра иҟоуп азыҳәан имариоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, аха аԥсуа акыр иуадаҩуп, аха иаҳҵоит, иаҳҳәоит аԥсуа бызшәа, абар, ибзианы, ибзиамкәа иаҳҳәозаргьы, иаҳҭаху еилкааны иаҳҳәар ҟалоит. Уи азы ҳара ҳазхәыцроуп, аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаароуп, заҟа процент ауаа цәажәо, избан акәзар, сара даҽа процентқәак саҳахьеит, ахәыҷбаҳчатә ҭагылазаашьа иҳамаӡам, иҳамаӡам Аԥсны иаҵанакуа зехьынџьара, дыԥсуа, дыԥсуам, абызшәа заҟа ибзианы ирдыруа. Уи ашьҭахь убри ҳахәаԥшны, Тамила ишылҳәаз еиԥш, ахәыҷы даниоу еиԥш, уи аҟынтә иаҳӡбароуп иҟаҳҵо аполитика, ишԥанаҳго абызшәа, ишԥарҵо абызшәа. Избан акәзар, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы аԥышәара иаҳнарбоит, абызшәа, дара рхатә бызшәала егьи абызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа аҵара иаҳа имариоуп, иаҳа еиӷьуп ҳәа иаҳҳәап, иахьа аерман школ ҳҳәап, аерман школ ма аурыс школ. Аурыси аерман бызшәеи рыбзоурала акәӡам аҵара шыҟаҳҵо. Избан акәзар, иаҳҳәап, рыбжьара аурыс бжьоуп. Иаҳҳәап, аерман аҟынтә аԥсуа бызшәахь иаразнак арҵара ҟалар, иаҳа еиӷьхоит арезультатқәа. Уи азыҳәан, ишысҳәаз еиԥш, арҵаҩцәа рыбзоура ирдырроуп ишыҟаҵатәу азыҟаҵашьа. Уи еиуеиԥшым аметодологиақәа ыҟоуп. Нас ахәыҷы дхәыҷызаргьы, хәышықәсагьы ихыҵуазар, дара аилкаара рымоуп. Ирина ишылҳәаз еиԥш, дара акрырдыруеит. Убри иақәыргыланы, ишԥасҳәари, аҩны ҳаргылошәа, убри иақәыргыланы шьаҭас иҟаҵатәуп. Нас ахәыҷы инеиликаауа аҵара шымҩаԥысуа, хәышықәсагьы инеихыҵуа, ааигәара иҟазар, алшарагьы иоур, иҵоит. Нас ирацәаны сцәажәацәоит, аха даҽакы еилаҳкаароуп ҳара, ҳара ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа рацәоуп. Аҳәынҭқарра, ҳауаажәлар ҳаԥхьа, ҳаҿаргьы раԥхьа аусқәа рацәаны ишьҭоуп, уи азыҳәан ҳазегьы еилаҳкаароуп, аурыс бызшәагьы ҳҭахуп, англыз бызшәагьы ҳҭахуп, егьырҭ бызшәақәагьы ҳҭахуп, избан акәзар, ҳара ҳиашара егьырҭ ираҳҳәароуп. Аԥсуа бызшәа ибеиоуп, иԥшӡоуп, аха ҳа ҳада макьана еилызкаауа ус ауаа рацәаӡам, уи азыҳәан егьырҭ абызшәақәагьы еиқәыргыланы ишыҟаҵатәу еилаҳкаароуп. Уи алшарақәагьы ҳзаанаҭоит. Аиеи, алшарақәа ҳзаанаҭоит ирацәаны. Ҟалозар абри ииҳәаз ахшыҩҵак, уи хәыҷык даҽакала еилыркааргьы ҟалоит, аха абызшәа имодахароуп. Иахьа, нас, убри ҳзеиҿкаар, даара алҵшәа бзиа иуеит, избанзар уи шԥааӡатәу, иаҳҳәап, нас Аԥсны иаазар, аурыс театр, аԥсуа театр акәзааит, акино акәзааит, даҽакы акәзааит, ԥсуала иҟаҵоу, аӡыргара акәзаргьы, ԥсуала иҟаҵоу, иаҳа ирбеианы, ирԥшӡаны, насгьы афинанстә цхыраара аныҟарҵо, иаҳа аԥсуа, нас, еиӷьны иацхраар, убригьы ауаажәлар ирбоит, ԥсуала ианыҟаҵо иаҳа иԥшӡоуп, иаҳа ибеиоуп. Убри рбар, даргьы абызшәа рҵарц рҭаххоит ҳәа убас са сгәы иаанагоит, уи аӡәы иҳәар ҟалоит, ани аурыс нас тхашәа иаҵаны аԥсуа уацхраауеит ҳәа, аха уигьы ҳҳәынҭқаррак жәбахьоума, аурысцәагьы дара рҿы, рҳәынҭқарраҿы акы ианаҿу, аурыс театр иаҳа ирҭахуп, иаҳҳәап. Иашами, уи анационалист ҟазшьа амаӡам, уи зегьы аҳәынҭқаррақәа усоуп ишаарҵо, аха ара ус зны-зынлагьы иҟалоит, аконцерт акәзар, ма даҽакы акәзар, урысшәала иаҳа иԥшӡаны, ицәажәогьы даԥшааны, уантәи аӡә дааган, егьи, нас, иаҳа алшарақәа ҳамоуп, уҳамоушәа абас иҟалоит, аха абри ақәыӷәӷәара аҭаны, аԥсуа мода шьаҭас иаҭаны иҟауҵозар, иаҳа еиӷьхоит. Насгьы сҭамыз абри англыз бызшәа егьи иуҳәаз ҳәа, ари жәларбжьаратәи аԥышәагьы ауп, Сингапур иаҳҳәап, дара нас ибзианы аҳәынҭқарра бзиа дыргылеит, убри азҵаараҿы абызшәа зҵаарак дара рҿы иқәгылан, аха убас аҭагылазаашьа ҟалеит, дара рбызшәала иалгоз, ашкол иалгоз, нас аҵара рызҵаӡомызт, избанзар амаҭәарқәа рхы иадырхәоз ирзеилкааӡомызт ианиацырҵоз. Иахьа уара успециалистхар уҭахызар, егьырҭ абызшәа умҵакәа иауӡом, иаҳҳәап, сыздыруам, Владислав Григори-иԥа еицырдыруа аҭоурыхҭҵааҩын, аха урыс бызшәала мацара изҵаӡомызт, иусумҭақәагьы егьырҭ абызшәақәа рҿынтә аинформациа алхны ихы иаирхәон. Убри аҟынтә уажә адунеи аҿы иҟоу алитература зегьы еиҭаган ҳара иаҳзааӡаӡом аҟынтә, нас убри еилкааны абни аиҳабы убас иӡбеит, дара рбызшәала иҟоу асааҭқәа иацҵан, насгьы адисциплина ацҵан, дара рбызшәа умҵакәа ашкол узалгаӡомызт. Аха егьырҭ амаҭәарқәа зегь, насгьы дара, нас, рқьабзқәа, убри ҩ-маҭәарк, ақьабзи абызшәеи асааҭқәа иацҵан, егьырҭ амаҭәарқәа англыз бызшәала иааиҵеит. Нас дара ашкол аналга, адунеи иахьынӡанаӡааӡо хабалак иацырҵо иалагеит, аха рбызшәагьы рхамышҭӡеит, рқьабзгьы рхамышҭӡеит. Убригьы ара Аԥсны иауа иамоу уи, саҭамыз, уи сара саспециалистым, гәаанагарак ҳасабла исҳәоит, убри аҩыза ыҟан ҳара, иауазаргьы ҟалап, адисциплина аҳҭар. Абри иашоуп, абри Инал ииҳәоз, саргьы абри сазхәыцуан адырраҭаразы, ну, абри ипрестижны аҟаҵара, абызшәа, ажәа престиж еиҭазгап ҳәа акәын, аха ари ажәа ҿыц аҿы исзымԥшаӡеит. Шәааигәа, абра аҿар игылоу ҳрызҵаар сҭахуп, иаҳзыӡырҩуагьы ргәаанагара даара интересуп, хымԥада. Абас азҵаара ақәҳаргылар изаҳҭахуи абызшәа, иҳауеи аҭакс? Вот, аҿар рҟынтә исаҳар сҭахуп даара. Убри ҳалагаанӡа амни ииҳәаз ашкол. Убри ауп, убрахь ауп ҳахьнанаго иара абри азҵаарагьы. Иаҳҳәап, Бзиоуп, Ира иацылҵааит, нас абызшәа заҳҭахуи аҭак ҟашәҵоит. Аиеи, уи ҳарԥшаап. Мамоу, макьана ҳарԥшаӡом. Абра Инал ииҳәаз, Русҭам ииҳәаз, нас абра иахьынӡеилыскааз ала абри ашкол ҳа ҳазҿу, аԥсуа школ ҳа ҳазҿу, жәабжьқәак шәаҳахьеит иахьынӡеилыскааз ала, аха абри ииашоу информациа шәысҭар сҭахуп. Аԥхьаӡа иргыланы хықәкыс иҳамоуп, ишеилкаауа еиԥш, абызшәа аиқәырхара, аԥсуа бызшәа аиқәырхара. Аха анаҩс иахьатәи аамҭа закәу ҳбоит, нас, насгьы бызшәак ала ауаҩы иахьа иԥсҭазаара шыҟоу ала ҩ-бызшәакгьы изхаӡом иахьатәи ауаҩы, хы-бызшәак идыруазароуп, хы-бызшәак рыла ибзианы ихы дақәиҭны дцәажәо даҟазароуп. Абри аҩыза ахьыҟоу аԥышәақәоуп, абри аҩыза ахьрықәҿиаз ыҟоуп. Рхатәы бызшәагьы рҳәоит, излацәажәо аҳәынҭқарраҿы ахархәара бзианы измоу абызшәа рҳәоит, нас аҽа бызшәак адунеи зегьы аҿы дызлацәажәаша, дызлеилыркааша абызшәа хы-бызшәак. Абарҭ абызшәақәа хы-бызшәак ибзиан идыр акәым, хы-бызшәак рыла далго. Абас ауп абри ҳара ҳашкол шаҳбо ҳара. иалаҳарго ашкол. Ҳара ҳашкол ҳәа бызҿу иарбан? Иаҟаҳҵараны иҟоуп сызҿу сара уажәы. Аҳа, уи макьана ҳгәы иҭоу. Ҳгәы иҭоу. Избанзар, абра аԥхьа инаркны аинформациа иашамкәан иҵар, абри аԥсуа школ убыс еилыркаа, убыс рхаҿы иааиуеит џьоукы, абри амаҭәарқәа зегь ԥсышәала иаҳҵоит, уи аҭагылазаашьагьы Анцәа иҳаиҭааит, аха нас ибаҟало абри ахархәара абызшәа, аԥсшәа мацара ҵаны, нас ҳхы излаҳархәои, ҳашԥаҟало ҳәа. Мап, уаҩы зҵаара ақәгылаӡам. Ара аԥхьа ишыбҳәаз еиԥш, иаҳҳәап, ари аматематика, афизика, ахимиа, егьырҭ амаҭәарқәа, ԥсышәала иахьа ҳазхымсуа амаҭәарқәа. Аԥсшәагьы џьоукы ҳрызҵаар, аиҳараҩык ҳрызҵаар, ԥсышәала ҵашьа амаӡам рҳәоит урҭ амаҭәарқәа. Ҳаламгаӡац, иҳаздырӡом абри аԥсшәа, аԥсшәа иалымшаз иахьа, иара иахароушәа, иахьа алшара иаҳамбаз, иара ихароушәа иҟаҳҵеит. Иара ихараӡам, уи изхароу ҳара ҳауп, избанзар аус ада ҳамулаӡац. Уи иара никак не его результат, это не вина, абызшәа ихараӡам. Иара имзызӡам, избанзар аусура ҳаламгаӡац. Ҳара иахьа ҳазҿу аҽакоуп, уи арҿиара акәӡам ҳазҿу. Иҳамоу аконсервациа, иҳамоу убри ҳзеиқәырхоз, аха ус акәӡам, иахьа аҭахрақәа шыҟоу ала иаҳа иҳарҿиароуп. Анаҩсан абри амаҭәар убра амиф ыҟоуп, убри амиф салацәажәар сҭахуп, иаҳҳәап, ԥсышәала аматематика ҳҵар, ԥсышәала афизика ҳҵар, ԥсышәала ахимиа ҳҵар, амаҭәаргьы ҳзымдыруа, абызшәагьы ҳзымдыруа. Мап, ҳара иаҳҵо физикоуп. Физикоуп иаҳҵо. Физика сара ԥсышәала исҵар, амаҭәар, егьырҭ абызшәақәа здыруазар, аурыс бызшәа здыруазар, англыз бызшәа здыруазар, уи иаанагаӡом амаҭәар сыздырӡом ҳәа. Амаҭәар сзымҵаӡеит акәӡам иаанаго, амаҭәар сҵоит, схы иасырхәаз абызшәа акәӡам аус злоу. Схы иасырхәо амаҭәар шысҵаз ауп аус злоу. Физика урысшәала исзымҵаз, ԥсышәалагьы исҵаӡом, агәра шәсыргоит. Иаами ахәыҷы изышьҭымкаауа афизика. Нас даҽа ықәдыргылоит проблемак. Иаҳҳәап, аҵарахьы ицарц зҭаху рҳәеит, Аԥсны инҭыҵны, Урыстәыла атәым ҳәынҭқарра уаҩы аԥсҭазаара Анцәа ириҭааит ҳхәыҷқәа, адунеи зегь англыз бызшәа ҵаны, адунеи зегь акәша иаауа. Шаҟаҩ цода, иаҳҳәап, атәым ҳәынҭқарра, иара Урыстәылагь шаҟаҩ цода, ани абызшәа Ианақәшәалак, англыз бызшәалагьы ирҵоит амаҭәар, абызшәа аҭагылазаашьа ҳанахәаԥшлак, абызшәа аперспектива, ахԥатәи абиԥара иҟоу рбызшәа ахархәара ахьынӡанеихьоу ҳанахәаԥшлак, ани Урыстәыла аицны иҭалаз иоума иаҳа ихадароу ҳара ҳзыҳәан? Ҳбызшәа ҳзеиқәмырхозар, ҳҳәынҭқарра шԥаҟоу, хырхарҭас иамои? Ҳбызшәа ҳара ацәажәара мацара азы ҳамам изаҳҭаху. Абар Русҭам иҳәахьеит, идентификациа, ҳбызшәала ҳахдырра, ҳакультура, ҳбызшәоуп ицәырызго зегьы, ҳара ҳаԥсихологиа, ҳсоциотип, ҳбызшәоуп, уаҳа егьыҟаӡам. Убри анаҩсан ҳара ҳгәы иҭоу Анцәа ҳақәиманшәалааит, ҳгәы иҭаҵәҟьоу, иара иаҳҳәап физикагьы, ахәыҷы, иаҳҳәап ԥсышәала иҵар иҭахуп физика, алшара иаҳҭоит, имазароуп. Физика англыз бызшәала иҵар иҭахума, алшара имазароуп, иаҳҭароуп. Физика урыс бызшәала иҵар иҭахума, алшара имазароуп. Аха абни ашкол аҿы ҳгәы иҭоу, убра 50-60% амаҭәарқәа ԥсышәала иаҟазароуп. Егьа анаҩс иара ииҭаху амаҭәар, базовый ҳәа иаҟами, дызхымԥо дыззымсуа, 40% роума, 60% роума, макьана уи ауаажәлар иаҳа ирҳәароуп, аха аӷьырак амаҭәарқәа ԥсышәала иҵаны, анаҩстәи амаҭәарқәа, ахархәара амаҭәарқәа, насгьы ҳара абызшәа абри аграмматикала, абри алингвистцәа зегьы-зегьы ирҳәоит, абри аԥышәа адунеи зегьтәи Русҭам ЮНИСЕФ ибзоурала даара ирацәаны аекспертцәа ҳзаахьеит, ахархәара ахьамоу, абызшәа ахьаиааиз. Ҳара ҳаиԥш абасҟцәа, ҳара ҳаиԥш Сталин иеиԥш Франко дрыман даргьы, абызшәа ддырҵаӡомызт, дыршьуан, иргәаҟуан, аха рхы иаиааины, рыхдырра иаиааины, иахьа 100%-к ыҟоуп амаҭәарқәа абасҟцәа рҿы. Аԥхьа 20, 30, 50, 60, 70, 100%-к. Баск бызшәала аҵара рҵоит амаҭәарқәа рҿы. Иара ҳааигәа ҳарҵаҩцәагьы ыҟан, убрахь рԥышәа аимадара азыҳәан. Уи иашоуп, уа џьоукы рызҵаара, иашоуп, аԥарагьы рымоуп, абиуџьетгьы рымоуп, аха аҳәынҭқарра иаанаҵо зегьы-зегьы, ҳадҳамкылеи азакәан, аҳәынҭқарра иаанаҵо зегьы-зегьы амни абызшәатә експертиза иахыҵуатәуп. Иҳадаҳкыло егьырҭ ақьаадқәа, абызшәа, абри абызшәа еибацхраа ҳҳәап, абри азакәан ҳадаҳкыло. Абри аҩыза амероприатие абызшәа еибацхраа. Амни аналог абацо, абызшәа иарҿиома, абызшәа иаԥырхагоума, демографиа, абри абызшәа, зегьы абызшәа ашьаҭа иаҳадаҳкыло ақәҵарақәа зегьы-зегьы ҳәынҭқарратә бызшәаны иаҳҭахызар, ҳахдырра аҟазар, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳҳәозар, Абри хыжьны иҟаҵатәуп, мамзар ус ауӡом. Ҵаҩык имацара аинститут педагогика, аҵара аминистр, уи ҳа иаҳхаразар, уаҵәгьы усура ҳаҟәыҵны ҳаҩныҟа ҳцоит, уи акәӡам аус злоу, ажәлар зегьы ҳашԥахәаԥшуеи, ишԥеилаҳкаауеи абызшәа? Иаҳҭахума ҳәа азҵаара ықәыргылара ҳнеихьеит иахьа. Абызшәа бзиа иҭахои ҳәа ахәыҷы иан лҳәоит. Иан, ҳара убыс ҳхы ҳажьоит, даԥсуазар, ихатәы бызшәаӡам. Ахәыҷы дызлацәажәо ибызшәоуп ихатәы бызшәа. Иаԥсышәаӡам ихатәы бызшәа. Ихатәы бызшәа урысшәахеит. Нас убри азҵаара абыс инҳажьуама? Инҳажьӡом, убри азыҳәан ашкол ҟаҵатәуп. Џьара-џьара, абра Русҭам ишиҳәаз еиԥш, амала ҳара ԥырхагас иҳамоу абри мыруган иҟаҳҵеит, ауаҩы репрессиан иҟаҳҵеит, изымдыруазар ҳаиаӷьуеит, дҳазамҵуеит, аҽаџьара, мап, далагалатәуп, игәарԥхатәуп, иҭаххартә еиԥш дҟаҳҵароуп. Уи аныбҳәа, амала, саҭамыз. Еилыскаауеит, аха амала изгәасҭахьоу бдыруоу, абри анкетақәа ахьыҟоу, иҳәап, нас уара узакәу егьи уахьуаҩуа, ухатәы бызшәа ҳәа аграфа ахьыҟоу, даже иззымдыруагьы уиаҟара аурысшәа ҳәа ахаан ианиҵаӡом, аԥсшәа ҳәоуп иахьа ианиҵо. Зегь акоуп. Инари Ками ажәа рысҭар сҭахуп, иаҳҭахума аԥсуа бызшәа, изаҳҭахи ҳәа абри азҵаара. Иҟалозар, абри абызшәа изаҳҭаху, уи даараӡа азҵаара бзиоуп, ҳәарада, аха афилософиа, аԥсихологиа уаламцәажәакәа аҭак иузыҟаҵаӡом. Избанзар, ауаҩы ихәыцшьоуп, убысоуп ишоу, сара сызусҭада? Ахәыҷқәагьы аинтерес рызцәырнагоит, аҿар специалистцәагьы аԥсшәа акурсқәа рахь ицо иҭырҵаауа иҟалоит, еиҳа нас зықәра наӡоугьы ихьанарԥшыр ҟалоит. Убри, убарҭ ахархәагақәа хәыҷык ҳаргәылаԥшны иаҳнало, сгәаанагарала. Аҩызцәа, сааҭк еиҳаны ишиашоу ицо аефир аҿы ҳаҟоуп. Ҳәарада, аԥхьаӡагьы ҳаналагоз, исгәалашәаӡом дызусҭоу, аха телефон санасуаз, анасасцәа анеизызгоз аӡәы иҳәеит, абри еснагь ҳалацәажәоит, аха акагьы лҵшәақәа аҟаӡам ҳәа, аха зегь акоуп, са сгәы иаанагоит, уи иалацәажәалатәуп. Акызаҵәык абра исҳәарц исҭаху, Тамила, ибгәалашәозар, шьҭа иахҳаркәшоит, аха абри ачынуаа рзыҳәан акурсқәа анаԥышәҵоз, убысҟан асиужет, абас аҭҵааратәы спецрепортажк ҟаҳҵеит убри иазкны. Убысҟан исгәалашәоит акызаҵәык, нас ҳразҵаауан ишазыҟоугьы, абри ҳажәлар реизара аиҳабы ҳахьиҿцәажәоз убра хшыҩҵакык иҳәеит. Ҳара иҳамоуп, иҳәеит, азакәан, иҳәеит. Убри азакәан ҳақәныҟәар, иҳәеит, уаҳа акагьы аҭаххаӡом, иҳәеит. Ахарџьгьы аҭаххаӡом убри акурсқәа рзыҳәан акы аҟаҵара иаанаго, нас, иаанаго, нас, излаҳәо ала, Аԥсны Ахада имацара иакәӡам. Адепутатцәагьы аԥсшәа рдыруазароуп, ачынуаагьы аԥсшәа рдыруазароуп, ҳзакәан ишаҳәо ала. Убри ҳақәныҟәар, иара ҳзакәан ҳақәныҟәар, убри зегь нас ҳапроблемақәа зегьы аӡбоит ҳәа. Уи нас, уигьы уажәы иҵегьы уи атема даҽазныкгьы ацаҳҵар ҟалоит, уажәы исҳәаз. Мамоу, уи ҳалацәажәарц азыҳәан акәӡам изысҳәаз. Даҽа тема ҿыцк аасыртит. Изысҳәаз саҭамыз, ииашаҵәҟьаны, сгәы иахәаз абри ҳдырраҭараҿы асасцәа ахьеизызгоз аҿар азҿлымҳара ахьашәҭаз, ииашаҵәҟьаны абри аԥсуа бызшәеи ԥсышәала имҩаԥаҳгоит ахьысҳәаз мап ахьацәышәымкыз, ииашаҵәҟьаны агәыӷра снаҭоит, ҳбызшәагьы аперспектива шамоу ҳаԥхьаҟа, ус анакәха, ҳҳәынҭқаррагьы аперспектива шамоу. Иҭабуп идуӡӡаны иахьа еизаз, сақәгәыӷуеит, ҳаԥхьаҟагьы ари адискуссиа иацаҳҵап ҳәа, насгьы мап ҳцәышәымклап ҳәа, иҵегьы иҟаҵоу ҳалацәажәалап ҳәа, шәыхшыҩҵакқәа ҳшәырдырлап ҳәа. Ҳтелехәаԥшцәа расҳәар сҭахуп, анаҩс ари ҳдырраҭара уажәшьҭа иҭыҵуеит иааиуа ашықәс азыҳәаны, сынтәа азыҳәан абри ала ихҳаркәшоит, зегьы ашықәс ҿыц азыҳәан ишәзеиӷьасшьоит абзиарақәа, ҽаанԥшӡала шәнеиааит, ҳаибабап.